Assalamualaikum, kembali lagi bersama saya Adik Family Vlog. Kali ini kita bakalan bikin tutorial ya guys, cara membuat minuman herbal, yaitu minuman jahe ya guys, obat batuk dan untuk menambah stamina tubuh guys. Oke, sebelum video ini lebih lanjut, jangan lupa ya guys buat diklik like, comment, and subscribe. Bahannya adalah ada jahe, gula merah, serai, dan daun taruk. Kalau di saya namanya itu daun taruk ya guys. Ini tuh bukan daun sirih, cuma bentuknya aja yang sama. Tapi ini tuh bisa buat obat batuk dan obat sesak napas. Untuk mengobati batuk. Pokoknya bagus deh buat khasiat tubuh. Tahap pertama kita ngiris dulu ya guys jahenya dan bahan-bahan lainnya. Kita iris terus jahenya. Ini pun kita iris ya. Dua batang itu. Oke guys, jadi serainya itu secukupnya, terus jahenya juga secukupnya ya. Serainya 2 batang. Kenapa situnya pada robek? Dan kita bakalan iris juga gulanya. Oke guys, jadi ini bahan-bahannya udah kita iris-iris ya guys, dan ini daunnya. Mari kita olah. Kita rebus air ya guys. Dan ini tuh BTW porsinya itu buat 2 gelas. Masukin taruknya, gula Merah, jahe, dan serai. Tunggu sampai mendidih. Dan kita aduk-aduk ya. Tunggu sampai mendidih. Oke guys, jadi ini sudah mendidih. Dan mari kita tuangkan ke gelas ya. Oke guys, mari kita tuangkan. Kita saring ya guys agar rempah-rempahnya tidak ikut ke dalam gelas. Oke guys, mari kita coba ya guys minumannya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget guys. Kalian boleh ditiru di rumah ya guys membuat minuman ini. Ini sangat sehat bagi tubuh kalian. 3. Oke, jadi ini minuman itu sangat hangat di perut ya guys. Dan kayaknya segitu dulu ya guys video dari Family Vlog, dan jangan lupa buat di like, comment, subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.